Tao lha tao, tao lha tao. Achi chom bale he o. Lang ta lang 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 lang. Hung kihei ta, Jesu min hung kihei ta. Kha ven ve hung ta, hung ta, hung ta. Na thila min chun ve ta. Che, thila te min ve o, thila min amo thei thei. Hung ve mo mo ta min hung. Thila te min hung. Kan phai phai o, tu na ni na. Thila, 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 da, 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 da. Jesu min a ki control cho. Thila, kichat lou de na. Tuna, i hal din din. Tunia che tha ko le. Tin dong, ipi na lou ko na mama tunia se ta. Ha? Ina lou ko ham. Iti na la de. Ai samsa tha de. Hoilai chiang ho hin mo. Ha? Thilha la ipi ho na him? Thilha la hoilai chiang ho ka ti. Thingphung a chiang na. Ama tia na jui pan tam. Tunia. Tuna nan jui pan na. Kum jat na nan sa ko. Pathen cha chu tina tha lou, ipi cha na tha lou lou. Hallelujah. Hallelujah. Tha ding apha. Tha doh apha. Counseling a jao a min Pathen in, tati na tha ding. Counseling hung da le tuna chun na akichai ding kai na. Pathen in thu na ngai a chu chu man, lhagao a nei phat na chu, atha jou lou. Te chu tun na la be mi, te chu na te a. Ha? Pathen cha cha ma hi. Oh, praise the Lord. Jesu. Pathen kisan ta chu. Ipi dan na hung kho kho. Tha jou talou ti ipi dan tai hung kho kho. Tuni sei jiu. Ha? Tuni sei jiu ka lungthim. Ama to keu di jia. Ka u. Hallelujah. Thanlen sei jia ka lung adam e. Thanlen sei chunga lunghang e mo e. Keu pi da. Keu pi. Pi jia Thanlen sei pi bol a. Ha? Aman, Pathen chu a Oliva, aman, tu Pathen a ya, tu Pathen kisan na chu. Hallelujah. Amen. Nani au chu, nani au chu me. Thilha hon min ho ha bai ha thei ve na. Noma ta he. Laimuni noma. Nom na sa. Lhagao mei khat ga ha te sa te te. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Nomam. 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 Noma. Lhagao mei chu noma. Nom. Veta chung lang hin veta. Ipi na man veo chung lang ipi man. Ha ta Jesu min veta. Nazareth Jesu min veta. Thu ka thupi ngai ta. Jesu min a ipi ma. Va ka mu e. Va ka mu e. Hallelujah. Pathen vantil te ka cho cho. Na he na. Nomam Laimuni. Itia. Va jen jen am. Itia. Lhagao mei kiti na mun a sat lou lou lai sa do. Hallelujah. Na ne sa na ka li lo ta ta. Ko tha na me tam ko ti cho. Ha? Ka hal ban na me tam. Ha? Iti di kisei ta. Tunia, ka dara di ta poi. Nang kiphon dan he cho na. Oh. Chonglensei chunga na lunghang na. Bo ta lou dinga kitim ka hite. Oh. Alu jong, tunia. Lut jong ka lut jou lou. Oh, achu ana toh ho. Ka suboi jou lou. Aman Pathen thu angai a. Na thusei phatea angai a. Aman Pathen thu phatah a angai a, counseling in ka suboi jou poi ti chu. Hallelujah. Amen. Na het chu na. Na het chu na. Pathen thu tabang a na ham na le. Chi Pathen cha chu. Jesun thisan a chodoh sa. Non na suboi ding talou Pathen cha. Kei jong ka inu Pathen jong ahi le na. Avel in damsung tong khat ahi to. Ne na. Ha? Ka tohkha talou ding ta, ka lut jou talou. Hallelujah. Na lut jou na tohkha talou ding tuna pan. Adang ho na sukha lou ding. Mi ijat na hiu ham? Mi nga. Oh, nga kitho na. Na nga va na bol va Jesu min a na va. Na ka tha dan diu tam sei te. Ha? Na thi dan nom tam. Lunghang kei u ham? Ni na het kei dan u ham? Na thang u tom. Ai vai ma na bol thei ta na. Jesu jal a pu do am ta. Kang jing kikana jong chu, atei di katiu le, aman, alungthim a, Pathen bou geldoh ta jeh a kabol thei talou. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Amen. Adam sung tong khat ahi to. Pathen cha hi ane na. Na dalha ding ne nam. Avel a nan sukha talou ding. Pathen mite ho na sukha lou ding ti khon na ja. Ne nu chu na le. Non koi koi na target jiu ham, tabang hoi na target jiu ham? Mipa. Jing le. Tao na le nga han. Jing le. Yo, hin, jukham sava ho, hotel ho na target di sava hilou chu. Pathen min pan taona mang lhagao lama kipe ho, amo hin chu target, amo dinga melma u chu na. Hia chu Pathen lhacha te tata, koi te tata, Pathen a hat no, hin supai. He va. Na sukha talou ding ne nam. Chinu jong adam sunga na dalha ding, nan tohkha talou ding. School a jong, akoma, abanga tounu, ama jong, ka sukha, ka to. Ama school a ama koma tounu na sukha na. Ka bol got nu. Na bol got nu. Ama chu amin ipi ham? Ningailun. Ningailun. Hoilai school a kai ham? School kibang. Ipi school ham? Gandhi. Gandhi Memorial School. Ama koma tounu, ama hung chun akihetna la hung ngai hena. Ama bol tabang bang an bol di jeh a chu ka ga doh hin. Henge phai ta ama hi. Nan sukha talou ding adam sunga, oh, nan tohkha talou ding. Ka lha ding na kilhen ta, hoilai na pot nam kilhen ta. Akama. Akama na pot get lang jon ta. La kiang tu na hei an to. Hau neo, nei to. Chita, chita, chita. Praise the Lord. Eo jal ta, eo jal ta. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Kino jal ta, kino jal ta. Jesu. Jesu min in pot. Oh, praise the Lord. Thilha te design hi. Bung bulang hiu chom hoi. Hai, hai. Chalai chan pot no le, chalai chan pot no, Jesu min in. Hallelujah. Amin seipeh o. Ding o bai, ding o, kho na het ta. Ei, ha na lupna chu ve da. Hung hon o langa. Na lungdong ham? Na mut lam na het nam bai lai chu? Na het lou na? Oh. Satan hon tha ding na got na. Counseling a na hung jao chu na nang. Vel jat na hung jao ham? Oh. Chua chu Pathen thu hoitah a ngai jeh a, tunia Satan hon ima lo thei talou ahi ti chu, mit tah in imu uvin Pathen ithangvah uve. Thu lah lah a, thu chungnung pen Pathen thu. Hemto chemjam sanga hemjo, tahsa le lhagao a idamnau Pa Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah na man. Phat masapen in, phat mantam tah eipe tuni a hilai muna kipa thu seithei dinga kaum jin, hatchungnung Pa Pathen chu thangvah sangpen kahin pen ahi. In a ka um in phone ahung kibol in, phone ka receive le, na chanu school a aboi e, gangtah in hung in eikitin, kei jong gangtah in school lang ka del le, school a oja ho chun ka kipana khat chu taona ana bolpeh uvin. Ahivangin taona hijongle Pathen in nasatah a amanchah le amanchah lou kicheh tah in kamun. Hichun Pathen ka thangvah in ahi. Ka che in, school a chun oja hon, ama hi counseling a jao ji ham atin, henge, thum vei tabang hilai a hin counseling a anu toh kana sol e kati le, Thanglinsei koma neipouvin kabolchah ding ahi, ati. Aumdan chu, ana thangtom kei dan u ahin. Kalhun lhun chun amit ha chu kavet le chunglang ha geh gun kalung lhai talou ahin. Hichun phone kabol in gari kahol le gari kamu tho tapon. Gari neo val a poh thei la hipon. Kei le kakino in. Hilai a gangchal a hin polut gangchal chu kathanom val. Ajeh chu evangelist pa asuh jeh a chu gangchal a kapolut nom ahin. Gari kahol vang kamu tho pon. Ahin Pathen in lampi hin gonpin kalungkot ahung kihong in GMS school koma khun, Kochuphai a Thangboi kiti mistri khat in hotel abol in ama kageldoh in. Kaga lhei jel le ama jong gari in amin kasei le ama jong kipah tah in gari in pen, hijeh chun kahin poh lhon a, hilai kahin lhut lhon ahin. Tuni hin Pathen jal in hilai a hin kachanu thi ding sa chu Pakai Jesu Christa min in anatna jouse sudam ana um tan. Hatchungnung i Pakai Jesu Christa chu loupina le vahchoina choina jouse chu ama kapen ahi. Kakipah lheh jenge, Pathen thahatna kilangin, Pathen thilbol theina kilangin, kei jong imacha hi jong hilai mun a taona hung jing kahin, hilai mun support khat jong kahin kei jong. Hilai mun a phatseh a hung jing kahin, kachate jong hilai mun a counseling a kahin sol jing ahin. Tuni ama jong ipi dinga Pathen, Satan in atha jou lou ham tile counseling a nasatah a hung lut tah jeh a Satan in ajo jou lou jeh a chu tunia Pathen loupina kaphondoh ahi. Kakipah e, tunia tahsa thi ding sa Jesu Christa Pathen in eihuh, eisuhdam peh a, anatna jouse, Satan thilbol theina jouse anodoh peh a, tunia mipi ang le Pathen anga kipa thu kasei ahi, kakipah e.